Tapi makkedai tau panrita pahakiki, iyanaro titik leburna ro. Jadi, iyako meloko nadapi punca, ibukkareng pintu atimmu, bergetar kalbu ketika disebut lafaz Allah. Cobai tes ya. Ah, iyaro. Jadi kalau Pak Guru ni, idi mani nonro itu. Iya ko kasiratu mi baca maklaba mi la ilaha illallah. Ai, de. Iya mi matu ko. Ko meki missengi, contona lebih magampang ya paham. Ka biasa manengi kalolo. Biasa maneng anak dara idi makkunrai. Iya wettu takalolo nangka anak dara ipuji ladde, nappai nateppu te asenna, engka memang nokki laleng. Itu biasa makkoro. Nangka anak dara napuji ladde tu nappai nateppu te asenna, nappai makkeda misalnya Maryam. Wih, wih, Maryam, teppengka. Ina riaseng wajilat qulubuhum, bergetar. Iya ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na depi gaga iyaro kedo pappada ero nakku iteppu asenna ero tau maladde ipoji, berarti kita belum beriman. Baru berislam. Iya. Jadi de itu namagampang. Makanya engka tu haddesa'na Nabitta, engka tu sikkiri pakabarui teppe'e. Tania pakabaru asellengengnge, teppe'e mi pakabaru. Jadi, iyako meki tambai, patattambai teppe'e ri lalenna atitta, engka sikkiri'na. Makkedai Nabitta, bacai kalimat la ilaha illallah. Makanya itu hadis saya, "Jaddidu imanikum bi kalimatin la ilaha illallah." Pakabarui. Artinya upgrade i, penre i, tambaiwi teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Engkana tau panrita tu malengi paggangkang, makkeda iya ko mubaca akka 71.000 iyaro la ilaha illallah, insyaallah. Meka tanaiki, biasa ni tabaca la ilaha illallah ka 71.000. De penangka. Iyanatu naseng sikir tidak. Iya, engka tiasa sikir tidak. Engka biasa waccaramang iya, gaga nengka protesi. Naseng magi je nengka iteppu makkeda seko e. 71.000. Akenri monro dasarna ero, kaga haddesanna pole ko Nabitta. De, makkui. Tungke-tungke sewwa-sewwae, Pak, engka titik leburna. Engka titik leburna. Iyasengnge titik lebur, iyako wae 100 pi daraja pellana nappa rede. Iyako de nadapi 100 daraja, de narede. Namo limangngesso tapella, ko de nadapi 100, de narede. Tapi iya to nadapi 100 daraja pellana tu wae, tette irede. Makkuitu. Jadi ini riaseng titik lebur. Bessie makkoto. Iya na de nadapi 700 daraja la yase, de na memang colo. Toli mattedda makko tu, tapi iya nadapi iya tu lebbi tu. Naliwengi 300 pellana, maccoloi. Baja'e makkoto. Engka maneng titik leburna. Iyanaro atiero makkeda to panrita pahakikie. Iya pura molai ero lalengengnge, nasaba purani naparessa, pura toni nates, pura toni napigau. Makkeda iyako sikkiri la ilaha illallah, iyapa nabettu tamokko atie maksimal itu 71.000. Bettuni iyatu. Jadi tacoba-coba gare. Itu, cicemmi tudangeng, patajjang lebbi cedde. De tona metta. Iyako patajjang 15 menit tu nadapi ni. Iya. Iya mi ko malampe bate tabbaca la ilaha illallah, 4 jam sitengnga. Iya, ko makkiro. Nah, itu. Iya. Jadi, dena magampang, dena magampang. Iyanatu, tapi makkedai tau panrita pahakiki, iyanaro titik leburna ro. Jadi, iyako meloko nadapi punca, ibukkareng pintu atimmu, bergetar kalbu ketika disebut lafaz Allah. Cobai tes ya. Ah, iyaro. Jadi kalau Pak Guru ni, idi mani nonro itu. Iya ko kasiratu mi baca maklaba mi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ai, iya nama paccing, na iya tu roppo-roppo monre ko maddekke manyameng ni, namo iya sampaka mani nalegga. Tapi iya ko roppo mattai samelo tassampaka de, gangka sope tabbampa de namelo. Makkuitu sitongenna prosesna penyucian jiwa di dalam agama. Iya, iyanatu nangka yaseng tazkiyatun nufus. Apa iya tu ko niga senna, Imamul Ghazali makkadami tu tasawuf. Makkada tasawuf, ko bicara ogi. Tapi iya ko ulama-ulama yang anti tasawuf, de tu nakkada tasawuf, makkada tazkiyatun nufus, ya. Biasa tangkalinga di kalimat tazkiyatun nufus, penyucian jiwa. De tu nakkada tasawuf karena dia tidak mau menerima tasawuf. Tasawuf itu musyrik, tasawuf itu bid'ah. Tapi ako makkada tazkiyatun nufus, natarima. Padahal pada-pada mui. Itu asanna mi leang. Iya ko tau Sinjai makkada loki mabbusa, iya ko tau Sengkang makkada loki manre, iya ko tau Mangkasa makkada lampaki kaddo, pada-pada mui. Iya mato manre, mato kaddo, iya mato mabbusa. Leang mi bahasana. Iya, makkiro. Jadi dalam penyucian jiwa, makkada tazkiyatun nufus. Iya, idi ko makkadaki pattasawufu. Iyanaro. Jadi tacoba gere untuk penyucian jiwa itu. Nasaba itu agamata kan makkiro, Pak. Asellengeng, irona asellengengnge yappitang maneng pa tu. Iya ko sellengnge ta yappitang. Sempajang paita, haji pita to, sakka e pita to, iya ko ta makka maja sakka ki tapodang lale ro to mattarima sakka e, makka de sakka ku ye. Namo de nakkada ajarakallahu fima wa, namo de nabaca itu yang penting tapodang kada sakka ku ye. Iya, diinformasikan kalau zakat. Iya. Jadi ko sakka tapodangi te makkada sakka. Iya, iyanatu ampai biasa ko Baznas diumumkan seko e, sakka e, tama. Itu ko zakat mesti disampaikan. Iya mi ko ibadah sunnah, aja na napitala da. Makanya ko makkali cubu-cubu itu sampai sempajang sunnah, makanya ki bawa lo boleh. Iya ko haji, akkadaki, akkibuaki acara walimatus safar. Supaya nillau dongang ite ko to mejo kalau haji. Iya ko mellau umrah namo de niundang tauwe. Iya. Ya, sunnah makanya tu ko makkali cubu-cubu aja ni samaneng te makkali meki lo mengumrah. Iya poko haji makanya ko nisang te nillau dongang. Karena itu ibadah wajib. Iya. Iya ko umrah de to. Iya, namo de. Pada mui ko to massumbang, makanja mi ko rahasia ko to massumbang, Pak. Iya ko engka sumbangan na de ni te, te wede nangkalinga te ko to massumbang itu makanja ladda. Pede rahasia ko sumbangan, pede makanja itu. Iya ku iya tu makkeda tanpa nama siddi juta karena Allah. Pak, mega toje tu tau iya ko 5.000 sumbanganna karena Allah. Iya ko siddi juta sanna nateppu. Nabalu asenna Puang Allah Ta'ala ko 5.000 nasumbangan. Itu, jadi bener-bener karena magi ko cedde ina asenna Puang Allah Ta'ala mappenakura ko karena Allah 10.000. Iya ko asenna haji anu 500.000 puah. Iya. Jadi itu, tapi de to gaga ko di de gaga. Itu. Makanya ulama kita di tarekat itu makkeda mestinya ko 500.000 kada ko karena Allah. Iya ko asemmu 5.000 rupiah asemmu teppu. Aja nasenna Puang Allah Ta'ala mappenangkureng. Jadi itu. Kemudian iyaro na makkadaka, iya ko sunnah, usahakan ina kali cubu. Pasti dakkai, makanya ko rahasia. Kanja ko de nissengi te ko to massumbang. Iya, lalu celengengnge to makkapejjena makanja ko tolong massempajang subuh de pagaga to ko masigi e, ipatama memang ko celengengnge de nengka nite te makkada massumbang iya anu de nengka. Iya, makanja itu ko rahasia. Bahkan nengka narampe Puang Allah Ta'ala ta hadis qudsi, tania hadis qudsi, langsung pole ku Puang Allah Ta'ala. Makkada Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng nalenga de to bilangeng parewakangngi. Maga, Pak. Yasengnge de nabilangeng nalenga e, de nairita makkada disiaga yassumbangeng. Iya. Iya, ko lalu celengengnge to makkapajjabana nigetta silampa di 100 togi, di 50 togi, sidi sia-siagi. Yo pomidi malari maloli supajjalo nigetta di 100 aja jaka ki pe pertama. Itu disappai madenni-denni e. Itu. Iya, itu jadi makanja sumbangengnge ko de nirissa kada siaga. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ya, ko de nissengi atakku na de nabilangeng, bettuanna de nirissa to. Yo, ko makkeda 50.000, tapi kai risseng. Jaji, namo 5.000 mi ko de nirisseng. Iya. Iyanatu nakkeda pattareka e. Keke ji yaseng sikkiri maega. Maka makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Iya, tena tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Sininna tau mateppe'e, igi tau baca Qul Huwallahu ke-10 di waktu pagi, maka dia akan dibangunkan istana di dalam surga. Yakkibbuarengngi bola ki lalenna suruga. Tu Qul Huwallahu. Ina mo de nasempajang subuh, Pak. Yang penting nabaca Qul Huwallahu ke-10, engka bolana, de'mi natama. Upadami. Kan makkedami Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ki lalenna suruga. De nakkeda Nabitta ipatamai suruga. De, makkedami bangungangi bola. Jadi iyana tau pura na massempajang subuh nabaca ke-10, engka janciangenna tama suruga, engka to onronna. Iya, ina tu ampai ko to pura massempajang subuh. De to nakkeda to monro tudang, Pak. Iya ko to mareppa melo tapparewa. De na marigaga. Okkoki lalengnge. Mammotoroki, baca Qul Huwallahu. Baca, motoroki sambil naik motor. De to nakkeda Nabitta tudang pate ko masigi, de, makkedami ko pura massempajang subuh. Magi-magi. Namo lettu pi boleh ni baca. Agan mantu kunrutta tonga ko de tulle baca Qul Huwallahu ke-10. Tiba tonga kunrutta itu. Ko yo muyaro Qul Huwallahu ke-10 de tulle baca. Neko Qul Huwallahu ibala itu, Pak, 7 mi detti. 7 ji. Itu. Qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. 7 mi detti itu. Nah, selesai. Itu. Jadi onro gampangna ya. Iya. Nalai deceng nangka je ayat-ayat khusus, Pak. Nalai deceng. Apa iya kene korang tongeng pa ipatemma nappa melo ireke tauwe makkeda salama. Wai manrasaki. Manrasaki. Nalai deceng nengka ayat-ayat khusus. Iyanaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Ite gare Nabitta, makkeda iya ko mubaca Qul Huwallahu akkacicang, itu sepertiga Al-Quran. Bagi tellunna tu Quran mubaca. Pahalana. Iya. Jadi kui baca ketellu berarti padani kui temmari Quran kacicang. Iyanatu Sayyidina Ali karamallahu wajhahu wettunna engka sarubanna Nabitta, kasarubanna Nabitta warna hijau, majjure. Oe, napoji sahabat, napoji Abu Bakar, napoji Umar, napoji Sayyidina Ali, napoji to Utsman, Ibnu Abbas makoto. Ina iyana napake Nabitta, tapi ini saro Nabitta, nakkeda, napoji je sahabatku, tapi de na ciddi poji, megai. De kene ciddi moi, narbami ro nale, wah, na megai peko carana, yalengi iya majai nyawana. Iya makkibua sayembara Nabitta, pertandingan. Podangngi sahabat ero makkeda, "Wissa je tu kada mucinnai sarubakku, tapi nigi-nigi mulle patemma i Korangnge mappammulai pura massempajangngi sellettu subuh belum subuh, napatemma i 30 geso, alena punna sarubakku." Wah, alena sama mappammulai matu konni mangaji ni. Dan napura massempajangngi sesi ganrusu mangaji. Abu Bakar, Umar, Utsman, mangaji maneng. Sisenna tama bassubu te, pajani mangaji. Iya riolo, Pak, mettai baca Korangnge. Apa de napaja Koratta idi, iya Koratta idi kertasa, iya Korangnge riolo tulang. Oh, nappai jeppu buku e ni baca palenna siala si. Iyo po makkokko, makanya maballampa tau e. Lai soro mami makkokko ki HP, iya riolo de. Tulang ko pala pakaroma, ipasilappo. Monri kapa ni, makkeda monri karung. Lai getta buku e, makko ni baca pura si ripalenna si. Yala si balulangnge nappa ibaca, maka bekko. Pada mia tu, ini kesanna, ketuka harta Karun, no? Makkeda eppa 40 unta tekei goncing, penti bessinna, pettinna. 40 unta tekei, na tania gonci pappada rappo-rappota, Pak. Iya gonci na tai riolo marennaki ko ibarangi. Jadi maraja goncinna melo pada tarunga bingkungnge, iya tu. Gonci yalla cakkangnge makkeda 40 unta de. De to na pada gonci ta makkeda gonci bessi de. De na koro maraja goncinna tai riolo. Pada tarunga bingkungnge, apa ajui la cakkangngi, iya naro 40 unta tekei. Jadi, aja mau takkeda bu, ega paro de to. Makitu. Jadi, iyana sahabat e mangaji, pokokna siganrusu mangaji. Bassubui tauwe, purani massempajang subuh te, teppa gilini Nabitta, engka memang ni sarubanna nabawa. Nappa makkeda tani Abu Bakar, "Maga bacamu lettu mo?" Makkeda Abu Bakar, "Wae, silampa pi sitengnga ya, ya Rasulullah." De'pa nalettu. Makkeda, "Ide tu muale sarubangnge." "Iko Umar?" Tena Umar. Makkeda Umar, "Namu ya de to nalettu ya Rasulullah." Iya, mangaku memang li. Usman, nasawe ya. Siddi meni, cedde ladde meni ya Rasulullah. Tapi de nalettu. Makkedami Nabitta, "De tu nalettu." Maga Sayyidina Ali, tappa mate saba aja banna tatana ya Rasulullah. Karena mage nasa mangarro-ngarro matinro idi mangaji. Mangaji mo nasa cinampa, de, nappa idi yala korange pajani alena. Anu, notona, nappa ki idi pakanjaki, pakattake pajani alena. Makkeda Nabitta, "De, tana-tana moi." Maga, baca mangaji matu itu. De, wakkada sanna itanai. Maga ko Sayyidina Ali? Nasa, "Alhamdulillah ya Rasulullah. Akka 10 patemma nappa ka matinro." Weh, tasik sabai. Nasa, "Pikko nawa." Makkeda Nabitta, "Nadi jaga metta mangaji." Makkeda Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah, biasa ka lalo ko kamarata." Yolona kamarata wola, tapodangngi Aisyah. Makkeda, "Nigi-nigi bacai Qul Huwallahu akkacica, pada ko nabaca sepertiga Al-Quran." Iya. Naiyaro naseng iya, ya Rasulullah, akka 30 ubaca Qul Huwallahu, nappa ka lo matinro, jaji akka 10 tappa. Lagattangi Nabitta, sarubanna naseng iko punna. Jadi alena, iko male jadi. Jadi, iyanaro, bettuanganna, iyanaro nala ro dasar, iya tona tu ampai ko engka tau mate. Na makkulu Allahu te. Begitu kan? Ka tau mate ni baca Qul Huwallahu akka 1000, akka 10.000. Itu naniakang untuk tau mate, apa ya ko mappatemma korangi, paling cicami patemma na tau matekko, iyo poko Qul Huwallahu ganrusukangi, magampang, makiro. Itu sebenarnya dia pakai. Tapi tidak pernah Rasulullah mengatakan bacakan surah Al-Ikhlas kepada orang meninggal, de. Cuma kedami ero pahalana korangi ku bacangi untuk tau matewe, lettu mato bacala Fatihah, lettu mato paddoang, lettu mato, na pada-pada maneng miro. Itu, iya kere. Jadi itu nala dasar. Ya ko engka de nasapaka, ya silahkan. Iya, makiro. Jadi itu yang penting saya sampaikan. Dalam agama itu begitu, Pak. Ulama kita dulu itu sudah berbeda pendapat. Iya mitu nappangewa nasa gurutta Kali Sidenreng ko pendapat bahwa secocok, salamana pendapatna te mappangewakko. Pada ko to mabbaju-aju na baju tabayasa makanja teli mappangewangi. Iya, makitu. Jadi silakan dia mau menempuhkan, ulama dari dulu begitu. Nakorangi matoje pappangewangi tau. Haddesa e mato tu pappangewangi tau. Aja takkeda korangi, kembali ke Al-Quran, kembali ke hadis, de na nappangewang. Ina korangi pappangewangi tau. Oko ni gare jenne e bawangi. Ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum, engka baca wamsahu biru'usikum, wa arjulikum, engka baca wa arjulakum ilal ka'baini. Itu kere. Mappamula makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu iza kuntum ila shalah." Sininna tau mateppe'e, iya ko engka ko makkedde melo lao massempajang, ajenne ko. Nasuruko ko majjulu mata kan naro parenta jenne. Makkedani Imam Abu Hanifah, kega tau isuro majjenne, makkeda sininna melo massempajang. Magani. Ko to pura massempajang mangaribi na to melo massempajang isa tolosi majjenne. Makkeda Abu Hanifah, tungka-tungka tau meloe tama wettu sempajang, mesti majjenne. De nawedding ipake jenne na sempajangnge mangaji. Iya ko pura ko massempajang mu melo mangaji, ya jenne ko pemeng. Pendapatna Abu Hanifah itu. Iyanatu nengka tau makkeda de nawedding dipake jenne e massempajang kedua. Iya mupura massempajang mangaribi melo massempajang isa losi ko majjenne. Magai? Iyaro Abu Hanifah, Pak, tahun 80 Hijrah najaji. Kenri jaji? Okkui Irak. Onronna Saddam Hussein. Mabela pole Madinah. Depa gaga kitta haddesa. Okko Irak monro, tahun 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta, nappa jaji Abu Hanifah. Okko Irak jaji. Jaji depa gaga bo haddesa pappada makkokko makkeda Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibnu Majah, sudah. Depa gaga itu. Depa gaga tattau ko mopi ulunna te haddesa e, ko mana mopi hafalanna, depa gaga kittana. Na okkui Irak monro, de na sionroang Nabitta, 70 tomani taung matena Nabitta nappa jaji. Passui pendapat nasaba de naruntu ero haddesa e makkeda, marepa Nabitta jenne na sempajang mangaribina napake massempajang subuh. De naruntu ero pole ko Aisyah ro haddesae, pa makkeda Aisyah, maderri ladde Nabitta jenne'na sempajang mangaribi na napake massempajang subuh. Iya lalo ko buku kitta e lao baca Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal, ulama belakangan, murid Imam Syafi'i. Ahmad bin Hambal, 30 taunna jenne'na sempajang mangaribi na napake massempajang subuh. 30 tahun. De nengka natinro salama 30 tahun mappatemma Korang. Akkadua napatemma Korang siesso siwenni. Ciddi laleng sempajang, cica napatemma saliweng sempajang. Iya. Tapi liwa mettoni tau nasetang. Itu. Jadi, iya idi mappatemma Korang, iya nu Korang malangi. Iya, Ahmad bin Hambal itu akkadua. Cica nabaca Korang laleng sempajang. Makkedaka, nulle garo. Biasa metoro nawa-nawai, Pak, ubaca manna upake mati akkalekku. Ah, naulle ga teppatemma-i Korang akkadua. Na 20 mi je tu pajangnge siaga tinrona iya teko matinro moga. Mana-mana makkono. Pole ka Jombang di Tebuireng. Di Pondok Pesantren Madrasatul Quran, Tebuireng. Okkoro santri tacciddi mi ciddi kabupaten. Pakkapala Korang. Lebbi 2000 santrin, lau tanaiwi makkeda, maga napakkapala ko kaminang nomoro siddi wi. Apa nangka maneng iye tau jago ko sipulu ko hafalang, makkeda iye pura wisuda okko Pak Ustaz e. Yang terakhir ini diwisuda alumni terbaiknya, 5 jam lebih, 8 jam setengah. 8 jam sitengnga, napatemmai Korangnge. Mappammulai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas. De nengka nappisau. Mappangoloi, mappammulai 5 jam sitengnga. Tania bukan 8, 5 jam setengah. De nagenna sipulesso. Natemma. Makkedaka, oh, temma memang. Iya ko pakkapala Koraka lancar ni. Pada mui je idi ko to mangaji. Iya ki baca surah Yasin na mappammula mabajiki mangajiki nappa ipammulai baca surah Yasin. De nengka ni baca nappa ki mappammula mangaji. Melo si lebbi sitengnga jang iya tu de pernah lettu. Tapi iya ko tuli mabbaca Yasin ni wenni-wenni makko mo tu nara cinampa mani. Mabbaca Waqiah makko to. Iya ko pammula-mulana tabaca Waqiah de, tapi iya to na marepa na 50 mi tabaca wenni-wenni, 10 mani 5 menne. Makkitu. Engka memang tiaseng atwalul waqti, tapi de ni bahas ko fikih ro tasawuf ni. Dipendekkan dan dipanjangkan. Engka wettu napalamperi Puang Allah Ta'ala, tapi engka wettu napaponcoki. Atwalul waqti namanya. Dan itu diberikan kepada orang-orang yang punya ketelatenan. Iya. Pada idi ko to makkeda, pada miko engka tau pegawai lai mutasi. Iya buko bunga lette itu bunga mutasi, woi, tapatu sedding naola. Sisenna monro, mako malo lisu, malo lisu 50, cinampa mani nangga biasa. Ah, cinampa bisa di 10 mani aman na tolak tu. Mako mati itu ada hal yang sebenarnya diberikan oleh Allah. Iya, jadi makkotiha. Jadi ada namanya itu atwalul waqti. Jadi, iya ko engka tau panrita makkeda nulle dapi seko menne, nulle dapi siko jang, nulle dapi ye, aja mo taherang. Ko engka tau makkeda engka memang to tu tau yale khusus ya. Iya, okkoni tu gunana paddongeng. Iya ko tu paddongeng ko to menre ko pesawat. Talani gare ko tu goro'na kaderana ni. Tapi mammulani wita mega pesawat leggai wiro. De nateri doa perjalanan. Kan engka ko tu doa tu, doa musafir. Engka metto ko tu pangillauang ko tu disingkatkan perjalanan. Engka memetto. Iya. Iya tu ampai ko to melo jokkai baca itu. Cuma idi ko to melo jokka biasa ya bamiro bismillahirrahmanirrahim. Wah, itu engka lalo de na bismillah makkaro ki matu le pamanre. Iya itu. De pernah jokka nanre na urusu. Itu. Jadi ini pentingnya anu. Kemudian jadi ero na apa perjalanan. Jadi usahakan itu nak makkeda ka passidakka. Itu makanja ko makkoro dene rissa makkeda siaga. Iyana tu ampai biasa tu ara e ko massumbangi. Deni tai dina na ko tibami kantong na mako napa nak bereng. De. Jadi deni sekada siaga na kom tau milo sumbangan apa tau mbai mi limana ko kantong na nagettangi makan apa kemuni mako de sekada siaga. Sebab itu hadis qudsi na pake nigi-nigi atakku malenga de na bilangan ana lenga de tu bilangan pada waktu. Nah, itu. Tidak terhitung. Apakah manessa ayat e, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Ya ko mulenga cidi, oleh ko 10. Kan makkiro, jika kau melakukan satu kebaikan, maka dibalas menjadi 10 kali lipat. Makin makanja rekenna to. Apalagi ko nakenna ayat itu yang sedekah itu, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Itu. Jadi itu sitongenna ayat, Pak, nalama to tu perumpamaan benda-benda. Iya, pada ko to mattaneng, gitu, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi itu perumpamaan tau massidekkangngi waramparanna ri lalenna Puang Allah Ta'ala, pada tau mattaneng-tanengnge, ya kidi ka, kaum paggalung oko to? Ka paggalung oko? Iya, maega paggalung. Iya tu ko to mattaneng ase, Pak, siddimi butir, siddimi butir ase itaneng, nenre tuwo sibatang, iya tu mattakke. Papole anak kan, iya situ matu buana, mattakke-takke itu buana, nassabari gangka wedding 100 biji, padahal ciddimi biji. Jaji di paggalung aja je taddareke ko maggalungi nakkeda cedde muduppa. Nasipante mi je tu mupanona 10 karung muduppa, maka nakkeda ko cedde. Iya kene 10 karung muampo nasipante mi menre addareke no. Mana je, mana engka je nasipante mi tu muampo muduppa 10 karung napa makkeda cedde uduppa. Mana kamu asa cedde? Itu kare. De je musukkuru. Itu kare macam kare. Jadi ina tu nakkeda to panrita de perumpamaan itu ko aya'na Puang Allah Ta'ala pada ko siddi taneng nenre mabbua itu mattakke-takke pitu, 70 gangka 100, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna tau massidekkae waramparanna ko di jalan Allah. Iya. Idi meni kenro-kenro okkoi masigi e. Makkeda pekko carana ko masigi e, pekko carana makkeda mabbua mattakke, weh, makkui he. Iya masigi e, ko engka sumbangatta ko masigi e, natama tae massempajang, nonroi ero masigi e massempajang, toli jalan pahalata idi. Tapi pahalami ilolongeng. Tania syariat salat, pahala salat, pahalana mi, pada makkeda pahala umrah, pahala haji, kan makkoro. Ih, siapa yang sholat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi itu sama dengan ibadah umrah. Ih, namanessa jitu. Ih, iyampai makkedaka, iya ko de gaga di tetap pake lo mangumrah sempajang duha bawang, nangka natu appalanna lolongeng. Itu kan makkiro. Jadi itu pahala itu. Nih, nah iya mitu mega appalanna, Pak. Iya yang diinfakkan jalan Allah, pesantren, panti asuhan, madrasah, masigi, orang miskin, Pak. Pokoknya yang penting, ya kongka tanah-tanah lala tauwe, nakibuai jalan tani, nolai tauwe, tetap malolongangi matteru. Itu kanja'na. Idi na tau maupa tu, ko masigi engka sumbangatta, napake te mabbangung, nanroi te massempajang. Iyana tu ampai ko to massumbang, Pak. Aja na siddi masigi tonroi massumbang. Pegai-gaiwi, iyana lima masigi ko kampong tatalai sumbangatta, aki ruttung iyaro masigi tonroi massumbang pammula cappuni tu. Iyo, pukul 5 ide, makkeda maruttung ko tungkau pappa utajang. Iya, rugi ki tu. Pada mia tu tau melo bangun masigi, ciddi ko mega mi masigi ko tu kampong biasa upodang aja na tabbangun masigi, tabage bawang iya tu dita, talengngi ko masigi napake mappalapohe. Talengngi ko masigi napake mattehe le, talengngi ko masigi napake makkohe, nalliangi asewe. Supaya megai. Aja na masigi takkibua, takurangi mitu jamaah, olo mega tau sipulung ko mabbere jamaah, tabbarrasi. Ya makkiro. Iya, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tau molli. Metta nappa engka pemeng rewa molli, yoli gurutta lo maccarama. Makkeda we ko nasa gurutta e, siddimi masigi je ko kampongnge naliwa lona, makkeda gurutta e, we makanja tu, alhamdulillah. Sisenna maka tangkai pemero panitia lo molli gurutta maccarama, de napodani kada we alhamdulillah Pak Kiai. Tu sukkuru'na, kada gurutta, magai. Naseng biasa ciddi masigi gurutta, alhamdulillah tu sukkuru'na naseng koro tatappa na te koro kampongnge. Telluni masigi, makkada mani gurutta, muasa gaje makanja teppa na te ko mega masigi ko tu kampongnge madodo mia tu. Makkada magai, naseng de mia tu nulle mabbere jamaah lao mabela mpai bagu masigi macawe. Itu gurutta. De mia tu nulle malalang lao mabbere jamaah. Namaega tu appalanna ko mabela te malala lao mabbere jamaah ko macawe. Makkunru mia tu teppa na bagu masigi ko tu. De nulle malalang mabela. Mammekko mani ero panitia de na. Begitu. Jadi kadangkala juga ada masjid dibangun itu waktu tu. Tapi ya tu syukur nak ko kampotta. Dena na to mabela. Iya nanti ampai ko makkeda te menjamak salat. Maderri ka ro takkajenna-jenna makkeda iyaro Nabitta riolo mallaleng. Okko yase'na padang pasir de gaga cinongeng. De to gaga bung, de gaga wae, de gaga bola di atas padang pasir. Iya ko makkedai to makkeda mo bawang 50 na kilo, aja to makkeda 70 kilo lebih. 50 mo kilo, yallalengi ko yase'na kessi e, de gaga jukaju, de gaga bola yonroi leppang. Masessa memangngi. Iya, makanya menjamak sholat. Iya, idi ko ruami pulona kilo, pai lawina to mangoto. Na, we, na maka, na coba gare, nakko miatu berru e. Mangoto lo berru, tuda-tuda ko asewe, mangase, matinro-tinro paca, napa bakale ijama, le tau kunru ladde to. Itu, iya, na katu tau panrita, makkeda de, tania belana irita. Agana pale, susahnya. Iyanatu nangka yaseng rukhsah dan azimah. Apakah itu kemudahan atau memang keharusan? Engkana tau panrita makkeda, "De, iya musafir, mesti memang mujama kasar." Itu passidekkana Puang Allah Ta'ala tarimai. Aja nde mutarimai passidekkana Puang Allah Ta'ala. Karena jama kasar itu sedekahnya Allah. Tarimai. Engka tau makkeda, "De, iji nasesuai sibawa wettunna Nabitta." Iya Nabitta mallaleng ko yase'na kessie, de gaga bu, de gaga iye ko, nokko mamangase ko. Sanre-sanre ko kadere matinro-tinro nappa 20 na kilo melo mappasijawa tau kunru je iye. Itu. Jadi iya ko mabbilang kamu kesusahangi, tapi iya ko mabbilang makkeda keharusan, nah itu. Iya makanya ko engka tau makkeda, "De ume pasijama, de ume kasara sempajakku." Tetarima makkeda memang begitu pendapat ulama. Iya. Jadi itu kuncinya. Pada yo na makkedaka Abu Hanifah okkui Irak monro jaji. Maka de apa? Maega tu pendapatna Abu Hanifah berdasarkan akal. Tapi Al-Quran napake, ayat Quran. Kemudian dia pahami Al-Quran dengan pendekatan akalnya. Iyanatu ampai agak rasional tu pendapatna Imam Abu Hanifah. Iyanatu nangka uruntu ko pikir makkeda maga hukumna iyaro ko makkeda, kan makkeda iyaro maddusakangnge jenne al khariju minas sabilaini. Keluarnya sesuatu dari dua jalan, apakah melalui jalan depan atau jalan belakang, bettuanganna teme, kemudian buang angin, kemudian buang air besar. Kan makkedami al khariju minas sabilaini, ka dua mi laleng nateppu, iya mana mi yawa. Makkeda Abu Hanifah, pekkoni kongka tau tallua na tai nalua. Itu kede. Jadi de nalalokko ro batal ga jenne na tau de. Itu kede. Itu kede. Batal ga jenne na tau de atau barassingangi na tai massu pekkoni. Jaji makkeda Imam Abu Hanifah, iya garo lalenna nassabari na batal atau iyaro anu massue. Iya ko bettuanganna kotoran, engka kama ko tau lai sabbo banrena, Pak, to? Iya. Ko masolangi ususna, ayo ki goro ni palalo banreng, makkeda pekkoni hukumna iyaro. Tau makkero, itu kere. Jadi makkeda Imam Abu Hanifah, iya garo massu atau iyaro nolai. Engka na makkeda de, iyaro massu e kenro-kenro lalo. Namo ko engka tau tallua na tai nalua tettai batal, apa iyaro kotorangnge massu. Iyanatu nengka pendapat, maka engka to makkeda de, iyana de nalalokko tu yawa de na batal. Iyanatu yaseng fikih, padahal masing-masing berpegang pada hadis. Makitu nengka perbedaan pendapat. Jaji aja tamasussa ko engka tau de na pada pendapatna, mesti rissengi makkeda aga dasarna. Iyani rissemmo makkeda aga dasarna iya ulama e napake pendapat de to mappangewang. Iya miko pendapat ta bawa to dipake nappa de to me baca pendapatna te manrasaki. Makkiro. Jadi itu ya ampai Pak de lau palettu mana tu de ga lau subuh makkeda pendapatna yanu makko idi mani. Kega me tola. Gitu. Kapada ma iya tu pappada mi koto-koto tama warungnge makkeda engka tunu bale, engka nasu bale, engka tempe, engka karokko, iko mani keke mai muala. Gitu. Iya ko mupoji manre bale aja mupasale tau manre karokko. Aja makkeda majaya tu tempe we de. Masing-masing itu hidangan. Makanya kita itu tidak bisa menyembunyikan ilmu. Apa engka tu paccarama na subuh padissengengnge, pendapatna mi batu linapau, de na mi passu itu pendapat laingnge. Iyanatu na mega tau makkokko apa tuli saling menyalahkan. Nasaba anunna mi bawang nisseng. Iyo pukoni podang kadang ka pendapat makko, engka pendapat makko, tapi ko meki lebih amang iya tapake, iya upake, idi mending iya laingnge. De na naci masalah. Iyo puko makkeda, salah iya, salah iya. Wah, itu jadi masalah, Pak. Impe makkeda guru muki matteru. Iya. Silahkan. Kita ada namanya sikap hukum, ada pilihan, ada namanya hukum Islam, ada sikap hukum. Yasengnge sikap hukum kega yalah. Yasengnge hukum Islam semua pendapat ulama. Yasengnge sikap hukum, engka yala cala siddinna, Pak, de to sinacoci pake maneng. Pada kata bere idi mani, ya kokko yase silempu docilie nappa lao banre ngokkoe. Imam Syafi'i pake iya tu. Yo pokokko mi yolo silempu salangkai nappa ko monro, de namariga itu napake Imam Abu Hanifah. Idi mani, iya kami tapake, de mina coco ipake maneng. Yala tu yoko, yala tu yoko, nappa makko, nappa makko, nappa mappake, masessaki. Makkiro. Jadi itu agama kan begitu, Pak. Silahkan pilih mana yang kita mau pakai, selama ada dasarnya. Maka pekko niko salah, kan ada kaidahnya itu. Al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Seorang mujtahid ketika dia salah dalam memberikan ketetapan hukum, kalau sudah mengkaji Al-Quran dan hadis, tetap dapat satu pahala. Iya, iya ko tuju lolongangi dua pala. Ya, iya aja na susah. Pak, engka biasa santriku. Sikebbi, purana massempajang, tappa nabbampa iyaro sibanna nasa, salai sempajang. Nasemake, nasemana engka tau massempajang yolo limanna teppa nappa uttuna. Gitu, gitu. Itu kan. Nasa yolo limanna teppa uttue jolo nappa limae. Makkeda iyaro siddie, "Ah, iko je kapa salah sempajang?" Nasemake, namaka sama moki naseng ona massempajang, mana kaya bu itai-itai massempajang, na massempajang batokkona. Mana kaya bu perhatikan. Dan memang itu ada, Pak. Jadi Rasulullah itu pernah sholat, di awal-awal itu selalu lututnya dia dahulukan, baru tangannya. Tapi Aisyah mengatakan dalam satu riwayat, mengatakan bahwa pernah Rasulullah sholat itu mendahulukan tangannya baru lututnya. Magai, ketika Rasulullah itu sudah usianya agak ini, jadi matana alena, jadi napalai yolo, mana napa uttuna. Jadi di tau nakenna asam urat, ulu aja na uttuta langsung metto tu, nappa ni sikolli ajewe, jadi tapalai yolo ni. Jadi agama itu begitu, Pak. Iya, idi magala e palai yolo uttuta, uttuta jolo. Idi tau malolo uttuta. Tapi iya mo matu ko makkeda metto ni uttue de nanirulle, Pak, namo talleppi dodongi to mani ai. Palai yolo ni limae mattulekkang untuk menyelamatkan lutut. Makkiro. Jadi aja ta memang susah makkeda makko apa. Iyanaro kanja'na ko mega pendapat irisseng. Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi upapahangiki. Jadi mpe makkeda aguru moki matteru, aja na sirupa ya guru. Iya, aguru moki matteru. Kemudian dalam persoalan agama ini, makkeda kaonna, iya tu makanja sellengnge, kemudian menre i satu tingkat, yasengngi iman, to mateppe. Maraji-rajingnge. De tu nasiaga, engka tu dua tellu ayat, Pak, to mateppe miolli, majjumae to mateppe. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Jadi itu tau mateppe yolli, makanya ko engka tau makkeda maje, ya anu de nengka lalo majjuma, mako dodo-dodong itu teppana. Iya, pada makanja teppana tae, Pak, insyaallah. Kemudian yang kedua tau mappuasa, tau mateppe itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Makanya ko engka tau makkaraja watakkalena, namo maga galakna mangessa ko tau de na makanja teppana, nappa tette 10, ai, talleppini, weh, mani waseng. Tania teppe, engka tau, Pak, tau matoa iya ku irita, namo jokkai temma masikoa to, mattongka mani tapi dede kan nella puasana, nasaba makanja teppana. Iya teppe metu pakeangnge tania watangnge, ko watangnge cauki. Iya, jadi ko teppe tu, insyaallah. Makanya sebenarnya itu iman begitu. Kami kemudian buana tu teppe yasengnge takwa. Iyanatu ampai tau mappuasai untuk mendapatkan takwa. Iyatu tau takwa e, Pak, dua tellu kegunaan, dua tellu tu contona. Iya. Bahkan alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Iya. Orang yang bertakwa itu sebenarnya menafkahkan hartanya di kala dia fis sarra'i wad dharra'i, di kala dia susah dan juga di kala dia lapang. Iya. Itu. Jadi itu te maga yasengnge tau bertakwa, namo de nasiaga mau macipi waramparana massidekka to. Iya upu idi makkedaki masagena-gena pinappa. Tapi engka napau Nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde, maladde pa ko maegai. Iya nengka tau kasi-asi na de nassumba, iya ko sogi masekke. Aja nu mateppe. Iya ko engka tau makkeda, iya ko iya sogi tajeng, aja mateppe. Iya ko kasi-asi na masekke, iya ko sogi makeddi, aja mana. Talle do cili mi tu. Iya nengka tau ri wettu marcipina na de nassidekka, namo masagena tu de to nassidekka, aja bawang na mateppe. Ngaku itu, ina tu ampai maka tau panrita, iya tu sipa bessae, ina makanja, okki tau kasi-asi monro makanja, ko tau mapparenta monro makanja, okki tau sogie makanja. Tapi itu sipa sogie bessae, okko metti tau sogie sicocok ladde. Iyako bessa na tau sogi da mujaji jama-jamangnge. Iyako tau kasi-asi na mabessai, dalle docili. Pada pui makkada keren moko pui ma napaki melo mattaneng ladang ai. Jadi de baja yo moko tau sogi tappa mappajaji. Makitu. Makanya usahakan. Makkada mato tu Puang Allah Taala de gaga nassidekkang atakku de lo parewakeng. Iya, pasti Allah ganti. Iya, aja mo tama sela ko passidekka. De to tu gaga tau pak malabo kasi-asi de gaga. Titani gare, nangka tau mabessa ko tu pak tuli menre tu dalle. Sebab makkada metu Puang Allah Taala, ling aci dia boleh ke 10. Nappa ni aja tama sekke pak. De sisa ga sengaranna tau sekke itu. Ya tau sekke pak, namo tau sekke cacat toi. Iya, iya. Poda memang, namo tau sekke cacat toi, pokoknya tau sekke, nasa sekke patianu pada malada ti alena. Iya, iya, aja tama sekke. Napa tau sekke, ko mate de ga tau terri pak. Sikabbiani menasu. Laba itu. De gaga, de gaga tau massi nyawana. Makkadami laba ni. To mate nalo te kiburu e masyarakat kuburu naita iya satta ko kiburu e yanu. Oh, sekke pa tau biasa. Manassa ni buru ni buku-bukunna de. Tuli makkada mopi te tau kaddi. Iya de aja lalo. De gaga sengaranna tu. Iya, iya ko meki tuli narampe madece te bassaki. Iya, itu kuncinya. Itu, dan itu ji yang kita bawa. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Jadi kuncinya dalam kehidupan ini, iyaro nak talellung Islam ipannessai. Sempajangnge, puasae, aga ko mai. Iman, anu makkalicu bokkoe. Illau ko Puang Allah Ta'ala napattettai. Kemudian ihsan. Ya ihsannya mappedeceng. Ihsan itu de namagampang, Pak. Oh, iya ko engka tau masekke, abessaki. Iya nengka tau macairiki, tilolongengi salama. Marejjingi. Iya namakarejjingi. Engka tau minrengi dita na de nulle waja, ya addampeng bawanni. Iya. Iya. Marejji-rejjing ya, di? Iya, enatu. Enatu, marejji, Pak, marejji. Apa, anu, mappedeceng, mappedeceng meto. Istilahnya ihsan itu menjadi baik memang. Makanya innallaha yuhibbul muhsinin, napoji Puang Allah Ta'ala tau ihsan. Na nabitta na tu tau ihsan, lalu ki yolona bolana kapere ni yang miccui, de na masussa. Ijambangi yolona pintuna, de na masussa. Karena memang ihsan itu. Iya, iya ko ihsan itu napakkalu lao tau mano. Napaujako yanu kada de iko mintu salah parengkalinga. De tu nang tau pakanja'na iya tu itu kere. Napakkalu lao tau mana ko engka gaga. Yo pui di massemme mite nasa ya to na parere. More mi tau na. Alena tersinggung maka to gunru. Gitu ya, jadi aja. Jadi ko ihsan itu mako tu. Napakkalu lao tau matteru. Iya. Ko iya natu sipa iya punna de gaga. Tidak. Dan itu tidak memandang siapapun. De gaga. Mappedeceng. Inatu nakkada, oto ko makkasiwi ri wettu mamma'na tinrona tauwe, walai deceng tau mappejae lokko riko, wajarang inrenna tau makkinrengnge aja umpodangi. Ya, yadkhulunal jannata salam. Ko meko tama sulo magampang lolangnge mola tama. Ya ko engka bali bolata maccicil motoro, idi paleppa, insyaallah. Sejak kita masuk surga. Ya miko de tulle sabbara ni. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.